أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Ай жакъа нужее нужер дин камил гьабунила. Дир нигӀматги нужее камил гьабунила, гьаб дин нужее ислам тун, ай ислам нужее дин тун къабулги гьабунила. Ай, кинабниги ислам дин камилаб къагӀидаялде нилъехъе щвезабунила абулеб буго гьениб. Гьелцингиги аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго: «كل بدعة ضلالة», ай, гьеб камилаб диналде тӀаде цӀикӀкӀинабураб кинабниги жо къосин бугила абулеб буго аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас. Ай, щибниги жо тӀаде цӀикӀкӀинабизе нилъее жибго течӀо, кинабниги нилъее баянаб куцалда кьуна. Гьелцингиги абулеб буго Фудейл ибн ГӀиядицаги, гьединго цоги-цоги салафазул кӀудиял гӀалимзабаца, инсанасул гӀамал къабулаб букӀине кканани, гьениб къваригӀуна кӀиго жо: ихласги мутабагӀаги. Ихлас буго гӀицӀго ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло гьаби, жинда жаниб щибниги рияъги гьечӀого, цониги чиясе гӀологи гьечӀого. МутабагӀа гьеб буго Къуръаналдаги хӀадисалдаги букӀухъе гьаби. Гьелцингиги мутабагӀа букӀине кканани, Къуръаналдаги хӀадисалдаги рекъолъе букӀине ккола гьениб анкьго жо. Ай, тӀоцебесеб буго бакӀ, гӀибадат гьабулеб бакӀ букӀине ккола Къуръан-хӀадисалда бугеб куцалда. ГӀибадат гьабулеб заман букӀине ккола Къуръан-хӀадисалда бугеб куцалда. Кинаб куцалда гӀибадат гьабулеб, Къуръан-хӀадисалда бугеб куцалда букӀине ккола. Къадар, кигӀан, кин, щиб, Къуръан-хӀадисалда бугеб куцалда букӀине ккола. Жинс, ай досул тайпа, Къуръан-хӀадисалда бугеб куцалда букӀине ккола. Ай тайпайилан абун доба бачӀуна къурбаналъе хъолеб жо. Къурбаналъе хъола варани, хъола ака, хъола чахъу, цӀе. БитӀунго цояс хъола вуго, гӀанкӀу хъола вуго, или хӀелеко хъола вуго, или хӀама хъола вуго. Доб бегьулищ, бегьуларищ? Я гуронани, Къуръан-хӀадисалда бугеб жинс букӀине ккола доба жаниб. Ахирисеб анлъабилеб гьебги буго сабаб. Сабабги букӀине ккола Къуръан-хӀадисалда бугеб. Гьаб анлъабго жо Къуръан-хӀадисалда гьечӀого цогияб рахъалъан бачӀанани, цониги жоялде жанибе гьеб жо бидгӀаялде жанибе ккола. Гьелцингиги гӀалимзабаца абула буго, бидгӀаби гӀемерал рукӀунела. ТӀоцебесеб буго бидгӀа макания, бакӀалъул бидгӀайилан абула доб. КӀиабилеб буго бакӀалъул гуреб бидгӀа. БакӀалъул бидгӀа кинабха? БакӀалъул бидгӀа буго, мисалалъе босун, дица игӀтикаф гьабула буго машкӀидалда гуреб мадрасалда. Бегьулищ? Бегьуларо, гьеб буго бидгӀа, щай гуронани, аварагасдаса, гӀалайгьиссалату вассаламасдасан бачӀинчӀо цониги асар, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, машкӀидалда гуронани цогияб бакӀалда игӀтикаф гьабунила абун. Гьелцинги машкӀидалда гуро цогияб бакӀалда бидгӀа гьаби, игӀтикаф гьаби, гьеб ккола макания бидгӀаялде. Маканияб гуреб бидгӀа гьеб бокьараб азкарал, бидгӀиял азкарал уна маканияб гуреб бидгӀаялде. Гьединго бакӀалъул гуро, заманалъул. Заманалъул бидгӀаги, заманалъул гуреб бидгӀаги. Заманалъул бидгӀа буго бокьараб заманалда чӀезабула буго пуланаб заман, пуланаб гӀибадаталъе. Щия гуронани гьалда кири цӀикӀкӀараб букӀунила абула буго. Гьебги бидгӀаялде уна Къуръан-хӀадисаб чӀезабураб заман гьечӀонани. Мисалалъе босун, нилъер гӀемер абулеб жо буго хамис сордой гуро, рузма сордойила. Рузма сордо хас гьабула буго Аллагь рехсеялъе. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасги абула буго, рузма сордо нужеца хас гьабугейила гьелъие. Гьединго рузма къоялъ кӀал кквелила абула буго дица. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, рузма къо хас гьабуге кӀал кквеялъе. Гьединго субботаги хас гьабуге кӀал кквеялъе. Гьединго воскресеньеги хас гьабуге кӀал кквеялъе, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалдаги абула буго. Амма гьаз, цо-цояца хас гьабула буго доб. Гьебги бегьула. Ай, заман букӀуна шаргӀалъ чӀезабураб. ШаргӀалъ кинаб заманалъ кинаб гӀибадат чӀезабун бугеб, гьеб чӀезабураб заманалъ гьеб гӀибадат гьаби, гьеб буго гӀибадат, амма дуцаго чӀезаби, гьеб уже гӀибадаталде жанибе унаро, гьеб буго дуца цониги гӀибадаталъе заман чӀезаби, гьеб бидгӀаялде жанибе уна. Гьединго хабалалде зиярат гьабизе дуца пуланаб заман чӀезабула буго, гьебги гьебго бидгӀаялде уна. Доба буго цоги нилъеда лъазе ккола, заман чӀезабула буго цо чияс жиндирго заманалъухъги балагьун, доб чӀезабураб заманалда кири цӀикӀкӀунеб букӀунила абун гуро. Гьеб уже гӀибадаталде унар, доб бидгӀаялде жанибе унар. Ай, гьединго мисалалъе босун, цояс тӀола буго 100 гъурущ Аллагьасул нуха. Дос, например, 10-10 гъурщица 100 гъурущ кьола садакъа. Досде абула, 10-10 гъурущ дуца щия гьабурайила абула. 10-10 гъурущ дица гьабуна, щия гурони дихъ рекӀараб гьечӀела абула, гьелъул къварилъи гьечӀо. Дос абулаго, дица 10-10 гъурущ батӀа-батӀа гьабуна, ай хисараб гьабуна, щия гуронани гьадин кьуралъухъ цӀикӀкӀун букӀунелъул кирийила абула буго, бидгӀа бугел абула досде. Гьебги бегьула. Гьединго бидгӀа букӀуна инсан куфруялде кколебги, инсан куфруялде кколаребги. Инсан куфруялде кколеб бидгӀа гьеб буго Къуръан бижараб бугела аби. Гьелдаго релълъараб цоги-цогиял жалги. Гьеб буго инсан куфруялде кколеб бидгӀа. Инсан куфруялде кколареб хутӀараб бокьарал бидгӀаби. Гьединго букӀуна бидгӀа инсан фасикълъиялде кколеб, инсан фасикълъиялде кколаребги. Ай, инсан фасикълъиялде кколеб бидгӀа инсанас гьабунани, гьев инсан нугӀлъиялъе къабул гьавула. Гьев инсанасде абула фасикъав инсанин. Фасикъав инсан нугӀлъиялъе къабулги гьавуларо имам ШафигӀил мазгьабалда, гьеле гьев нугӀасул шартӀалдасан буго гьев гӀадилав вукӀин. Хадуб бищунго важный буго гьаб, ахирисеб бидгӀа букӀуна хӀакъикъиябги идафиябги. ХӀакъикъиябги идафиябги гьеб кинаб къагӀидалда лъалеб? ХӀакъикъияб бидгӀа буго жиндир Къуръанги хӀадисги додалъе гьечӀеб, Къуръаналдаги хӀадисалдаги жинде тӀоритӀел гьабулеб цониги жоги гьечӀеб. Гьеб бидгӀа кинадаго лъала, кинацаго гьеб къабулги гьабула. ХӀакъикъияб бидгӀа. Амма идафияб бидгӀа гьеб буго гӀемерал гӀадамал жинда жанир мекъи ккарал, хӀатта кӀуди-кӀудиял гӀалимзабазулцин цо-цо ошибкаби ругеб буго гьеб. КӀуди-кӀудиял гӀалимзабазул ошибка бугела дуца щия абулебела абунани, дица абула бугеб жо гуро гьеб, гьеб буго имаму ШатӀибиясги гьел гурел цоги-цоги гӀалимзабацаги абула бугеб жо. Идафияб бидгӀа щибха гьеб, гьединаб гьеб жинда жанир кӀуди-кӀудиял гӀалимзабазулцин ошибка кколеб. Идафияб бидгӀа буго Къуръаналдасанги хӀадисалдасанги цо тайпаялъ жинде тӀоритӀелги гьабун, цогиялъ тӀоритӀел гьабичӀеб. Ай нилъеца бищун цебе доб анлъабго шартӀ гӀадада рехсараб жо гуро, заманги, бакӀги, кайфияги, жинсги, сабабги, къадрги гьеб букӀине ккола Къуръан-хӀадисалда бугеб. Гьелъул цогӀаги Къуръан-хӀадисалда гьечӀонани гьеб бегьуларо, гьеб бидгӀа букӀун. Мисалалъе босун, какал рай. Какал рай шаргӀалда бугеб жо буго. Как базе, суннат какал разеги лъикӀаб буго. А бачӀина буго доба ШагӀбан моцӀалъул бакьулъ бали какал. Мисалалъе босун дол рагъаибалъул какалила абула дол. Рагъаибалъул какал рачӀина руго дол. Рагъаибалъул какал разе щияб бегьуларейила абула буго, щай гурун аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, какал райила абула бугел, суннат какал райила абула бугел. Суннат какила рагъаибалъул как щия дица базе бегьуларебила абула буго. Щия доб рагъаибалъул как базе бегьулар. Рагъаибалъул какалъул мисалалъе босун какал райила ал тӀоритӀел гьабулеб Къуръаналъул аяталги хӀадисалги руго, цояб рахъатан. Амма доб рагъаибалъул как бидгӀаялда ккола. Щия гурун цо бугонани дуца доб рагъаибалъул какалъе заман чӀезабула буго. Заман Къуръан-хӀадисалда чӀезабунги гьечӀо. ГьечӀеб заман дуца чӀезабула буго. Доб рагъаибалъул какалда такбиратал руго тӀаде цӀикӀкӀине гьаролел. Добги дуцаго чӀезабула буго, Къуръан-хӀадисалъ чӀезабураб жо добги гьечӀо. Добде тӀаде цӀикӀкӀинабула буго дуца жал, гьеб кинабниги Къуръан-хӀадисалда гьечӀеб жо буго. Гьелцинги гьеб бидгӀаялдеги ина буго. Гьеб бидгӀаялде ина бугела абула буго ГӀиззу ибн ГӀабдуссаламица, гьеб бидгӀаялде ина бугела абула буго имам Нававияс, гьединго цоги-цоги гӀалимзабацаги. Гьезда цереккун рукӀарал гӀалимзабаца гьеб бидгӀа бугела щия абичӀебела абун суал бачӀанани, щия гуронани гьезда цере рукӀарал гӀалимзабада гьеб как щибалицин лъалеб букӀинчӀелъул, жеги ургъун букӀинчӀелъул гьеб бидгӀачагӀаца. Гьелцингиги гьеле гьеб идафияб бидгӀаялдалъун гӀемерав чи мекъи ккола. Ай, доба абула буго, гьениб дила зикру бачуна бугела, гьениб дила гьаб гьабула бугела, гьениб дила доб гьабула бугела, бегьулареб жо щиб дила гьениб бугебела бачӀун. Доба бегьулареб жо буго, доб дуца заман чӀезабула буго. Ай, гьале гьаб анлъабго условия лъазе ккола, доб щия бегьуларебали лъазе кканани. Доба бачӀуна, гьединабго суал кьезе бегьула. ЦӀибил чаралда кваназе бегьулищ? Бегьула. Чакар кваназе бегьулищ? Бегьула. Гьаб жо хӀалтӀизайзе бегьула. Лъим тӀун, жо гьавун гьекъезе бегьулищ? Бегьула. Гьалде жанибе дица цӀибилги банани, тӀаде чакарги банани, гьалъул пиво гьабуна, гӀаракъи гьабун, гьекъезе бегьулищ? Щия бегьулеб? Доба жаниб кваназе бегьулеб цӀибилги буго, кваназе бегьулеб чакарги буго, гьаб цӀараги дица хӀалтӀизайзе бегьула. Щия дица дов гьекъезе бегьулеб? Гьединабго къагӀидаялда букӀуна бидгӀаги, доба жаниб бугеб жо бегьулеб букӀунила абун, долъул основа бегьулеб бугищ бегьуларищали балагьизе ккола. Гьелцингиги гьеле гьелда мекъи ккезеги чӀезе бегьуларо, гьеб буго гӀакълияб мисал, гьале гьаб гӀалимзабаца абураб рагӀи бичӀчӀичӀела абун лъугьарав чияс. Гьелцингиги букӀине ккола Къуръанги хӀадисги, Къуръанги хӀадисалда гьечӀеб жо гьеб бидгӀаги букӀун. Доба бачӀуна суал. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьабичӀого тараб жо, щинаб жойищ бидгӀа букӀунебела бачӀуна суал. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, тараб жо, гьеб буго лъабго батӀияб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, тана, мисалалъе босун, дин тарал гӀадамаде данде рагъ бай, закат кьелайила абурал гӀадамаде данде рагъ бай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, тана, рагъ бачӀо щия, щия гуронани аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, заманалда дол гӀадамал рукӀинчӀелъул. Гьеб жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабичӀого тана щия, доб заманалда доб жо букӀинчӀого. Доб заманалдаги букӀинчӀого хадуб доб бачӀана, Абу Бакр Сиддикъица дозде данде рагъ бана. Гьединаб къагӀидалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьабичӀого тола буго жиндир заманалда доб жо гьечӀелъул, гьеб жо гьабизе цинги суннатаб букӀун. ШаргӀалда хурхараб жо доб бугонани, гӀалимзабацаги доб абун, баян гьабун бугонани. КӀиабилеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасул, гьабизе рес буго, амма гьабичӀого тезе сабаб буго. Мисалалъе босун таравихӀалъул. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀоцебе гьабула букӀана, хадуб бачӀого тана. Щия? Дол гӀадамазда фаризаяб лъугьинела абун, ай умматалда фаризаяблъун гьеб гьабилела абун. Гьелъухъа хӀинкъун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бачӀого тана. БачӀого теялъе сабаб буго, значит, доб базе суннатаб буго. Лъабабилеб тайпа гьеб буго. Аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе, гьабизе ресги букӀана. Амма аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, доб жо гьабичӀо. Аварагасе, гӀалайгьиссалату вассаламасе, гьабизе ресги букӀун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьабичӀого тараб жо, гьеб уже бидгӀаялде жанибеги ун. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабизе ресги букӀун, аварагас гьабичӀого тараб жо нилъецаги гьабиларо. Гьединго бачӀуна асхӀабзабазул рагӀи хӀужжа гьечӀищ? АсхӀабзабазул рагӀи хӀужжа бугищ гьечӀищали имаму ШафигӀияс мазгьабалда кӀиго рагӀи буго. ТӀоцебесеб рагӀи гьеб буго къадимаб мазгьаб. Ай, имам ШафигӀиясул букӀана къадимабги жадидабги кӀиго мазгьаб. Къадимаб мазгьаб гьеб букӀана ГӀиракъалда, жадидаб мазгьаб гьеб букӀана Египеталда. Къадимаб мазгьабалда имаму ШафигӀияс абула буго, асхӀабзабазул рагӀи хӀужжаб бугела. Жадидаб мазгьабалда, цӀияб мазгьабалда абула буго, асхӀабзабазул рагӀи хӀужжа гьечӀела. Гьединго имам Маликицаги абула буго, асхӀабзабазул рагӀи жибго жиндасанго хӀужжа гьечӀела, имам АхӀмад мазгьабалдаги кӀиго рагӀи буго, Абу ХӀанифаца абула буго, гьеб хӀужжа бугела абун. Къокъаб къагӀидалда нилъеца тела асхӀабзабазул рагӀи хӀужжа бугела абун. АсхӀабзабазул рагӀи хӀужжа кидаха букӀунеб? АсхӀабзабазул рагӀи хӀужжа букӀуна Къуръаналде данде кколареб рагӀи доб гьечӀогӀан заманалъ, гьединго хӀадисалде данде кколареб рагӀи доб гьечӀогӀан заманалъ, гьединго цогиял асхӀабзабаца хилифлъи гьабичӀогӀан заманалъ. АсхӀабзабазул рагӀи хӀужжа букӀуна. Амма Къуръан-хӀадисалде данде кколареб жо асхӀабзабаца гьабунани, гьеб хӀужжа букӀунищ? БукӀуна. Гьанже бачӀуна суал, асхӀабзабаца Къуръанги хӀадисалдеги данде кколареб жойищ гьабулеб? АсхӀабзабаца Къуръаналдеги хӀадисалдеги данде кколареб жо гьабуларо, амма доб хӀадисги щвечӀого, цониги асхӀабас гьабизе бегьула цогияб жо. Бугищха гьелъие мисал асхӀабзабазул? Буго гьелъие мисал. Мисалалъе босун, ГӀали асхӀабица, радияллагьу гӀангьуяс, мун Аллагь вугела абурал гӀадамал, ай гьеб буго шигӀитазул сабиияйила абураб къокъа. Сабиияйила абураб къокъа, мун Аллагь вугела абурал, ГӀали асхӀабица, радияллагьу гӀангьуяс, цӀаги бакун, цӀалда жанир рухӀун. Ай цӀаги бакун, нужеца тавбу гьабичӀуна, нуж гьанир рухӀизе ругела абураб мехалъ, цояца тукъияги гьабун абуна, ниж гьелдаса нахъе руссанин. Цогиял нахъ руссана, цогиял цӀадаре жанире ана, гьанже лъанила нижеда мун Аллагь вукӀинелаги абун. РухӀана, хвана. Доб ГӀали асхӀабица гьабураб жо Ибну ГӀаббасихъе, радияллагьу гӀангьуясухъе щола. Гьебмехалъ Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьуяс, абула: «Досул бакӀалда дун вукӀаравгӀани дица дол рухӀизе рукӀинчӀела, щия гуронани аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абуна, цӀаялъ гӀазаб кьоларо цӀаялъул бетӀергьанас гуронани, ай Аллагьас гурони цӀаялъ гӀазаб кьоларел». Гьеб хӀадисалде данде кколареб жо доб бакӀалда ГӀали асхӀабица, радияллагьу гӀангьуяс, гьабуна, ГӀали асхӀабихъе доб хӀадисги щвечӀого. Гьебмехалъ доб цӀаялдалъун гӀадамал рухӀилела абун гьединаб жо букӀонищха? ЦӀаялдалъун гӀадамал рухӀилела абун букӀонаро, щия гуронани хӀадис бугелъул, цӀаялъул бетӀергьанас гурони цӀаялъ рухӀуларила абун. Гьелцингиги гьеб бакӀалда ГӀали асхӀабица гьабураб жо хӀужжалъун босолищ? Босоларо, щия гуронани хӀадисалде данде кколареб доб букӀиналъ. Амма гьеб жо ГӀали асхӀабица гьабунела абун гӀунгутӀигӀуги гӀунтӀизабизе бегьуларо. Гьеб жо гьабунела абун гьесде цониги инсанас цониги жо кканунани, ГӀали асхӀабиде, радияллагьу гӀангьуясде, гьев инсан исламалдасан ватӀалъула. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гьев вокьуларила муъминчиясе гуронани, гьев рихинеги рихунарила мунафикъасе гуронани. Гьелцингиги ГӀали асхӀабги вокьула, киналниги асхӀабзабиги рокьула. Гьезде радияллагьу гӀангьумилаги абула, амма гьаб дин буго. Диналда жаниб Къуръанги хӀадисги букӀуна, гьединго асхӀабзабазул рагӀиги букӀуна, гьале гьаб нилъеца рехсараб лъабабго шартӀалдалъун, ай Къуръан-хӀадисалде данде кколеб гьеб бугонани, гьединго гьесул рагӀиялъе цогияв асхӀабас хилифлъи гьабун гьечӀонани, гьебмехалъ гьеб хӀужжалъунги букӀуна. Амма Къуръан-хӀадисалде данде кколареб гьеб бугонани, гьеб хӀужжалъун букӀунаро, гьеб нилъеда лъазеги ккола. Гьебцингиги, гьеб кинабниги нилъеда лъараб мехалъ, гьебмехалъ нилъеда лъала бидгӀа щиб жо, суннат щиб жояли, ай къокъаб къагӀидаялда. Амма гьеб кинабниги нилъеда лъазеги ккола, щибаб жоялъе далилги букӀине ккола. Гьединго асхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьумазул, гӀемераб мисалал руго, цояб хӀадис рагӀинчӀого цояв асхӀабасда, цояв асхӀабасда цогияб хӀадис рагӀинчӀого, хӀатта ГӀумар асхӀабида, радияллагьу гӀангьуясда, хӀатта цоги кӀуди-кӀудиял гьединал асхӀабзабазда хӀадис рагӀунгутӀиялъе гӀемерал хӀадисал руго. Гьелцингиги гьеб асхӀабзабазул рагӀабиги гьедин рорцине ккола. Гьединаб къагӀидалда кинабниги жо борцунаб бугонани, асхӀабзабазул рагӀиги, гьединго Къуръан-хӀадисги, кинабниги жо нилъеца борцунаб бугонани, гьелъухъ балагьизе кколеб куцалда нилъ балагьулаги ругонани, гьел шурутӀалда рекъон нилъеца гьеб кинабниги гьабулаги бугонани, гьебмехалъ нилъ бидгӀаялдасан хвасарлъула, амма гьабула гьечӀонани, нилъ гьениреги ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицарал гӀамал гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.